Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 24, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Hakha election zuam ve tu ding pawl ralrinnak an pe. CDF Sun hnenah ralhrang pali an pe aw. PDF in ralhrang 23 an kap that. Cambodia in Thailand ram ah rocket 200 an kap ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha election zuam ve tu ding pawl ralrinnak an pe. Thuneihnak latu ralhrang commission pawl in an tuah dingmi a lem hrilawknak sung ih zuam ve tu ding private siseh, ramkhel hotu pawl cu Chinland Council in officially thusuak an tuahmi ralhrang pawl a lem hrilawk dingmi dokalhnak le tualsung mipi pawl ih camvo thawn pehpar aw in dan le dun a ṭhen linak section 16nak vekin Hakha peng sung an neihmi hmuahhmuah laksak le lontlu an si ding tiin CDF Hakha Central Council cun hngetkhoh zetin ca an suah. Chinland Council kuthnuai ralthuam kai CDF Hakha Central Council pawl an casuahmi sungah cun thuneihnak latu ralhrang pawl cun tum hrim rori in mawhnak nei lo tualsung mipi thahnak, tualsung mipi neihmi ziangkim ruksaknak le siatsuahsak thluhnak, fimzirnak tlawng inn, tuamhlawm awknak sizung, Pathian biaknak biakinn le phungki tlawng pawl mei in an urkang ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Dan buarternak thawn Myanmar ram sung hmun tinkim rori ah bom an thlak. Cuih an thilsual tuahmi an huhphen theinak ding, sualsuahnak rapthlak tuah cun an thiarfihlim awk theinak ding, an thuneihnak hngetkhoh sinsin theinak dingah a lem hrilawknak tuah an tum. Ralhrang pawl hrilawknak cu a zalenmi le bangrannak um lomi a lem hrilawknak pakhat a si. Curuangah Chinland Council cun 2025 kum November ni 6 sun ih thusuak an rak tuah zo vekin ralhrang pawl ih a lem hrilawknak dokalh thluh dingah le tualsung mipi pawl ih camvo, tualsung mipi pawl ih sinak dinhmun, minung pakhat ih a ngah theimi camvo timi dan le dun thawn thusuak an rak tuah. Chinland Council in officially thusuak an tuahmi a tlunlam thu thawn pehpar aw in hmunram uk hruaitu pawl kom pawl hnenah ziangkim ṭuanvo pek thluh a si ih thuneihnak latu ralhrang commission pawl an tuah dingmi a lem hrilawknak sung ih tel private siseh, ramkhel hotu pawl cu ralhrang council pawl ih a lem hrilawknak dokalhnak, tualsung mipi pawl ih camvo thawn pehpar aw in dan le dun a ṭhen linak section 16nak vekin Hakha peng sung an neihmi hmuahhmuah CDF Hakha Central Council in kan lonsak thluh ding, kan laksak thluh ding a si. Curuangah hmunram um tualsung mipi pawl dinhmun in thuneihnak latu ralhrang council pawl ih tuah dingmi a lem hrilawknak sung ih zuam ve tu ding private siseh, ramkhel hotu pawl in Hakha peng sung an neihmi ziangkim lei lo dingah ralrinnak kan lo pe a si, tiin Chinland Council kuthnuai ralthuam kai CDF Hakha Central Council cun mipi pawl hnenah ca thawn ralrinnak an pe. Cuvekin December ni 28 sun ihsin an thawh dingmi ralhrang pawl ih a lem hrilawknak dokalhnak langternak ah Hakha khuapi sung ih um mipi zaten aw suak loin duhphorhnak kan tuah ding. Ralhrang pawl in December ni 28 sun ih an tuah dingmi a lem hrilawknak dokalh dingin timlamnak kan nei rero zo. Hakha khuapi sung ih um mipi zaten ralhrang pawl in December ni 28 sun ih an tuah dingmi hrilawknak dokalh dingah kanmah innsung lawngah kan um ding ih duhphorhnak tuah dingin mipi kan lo theihter duh. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi thahnak, tualsung mipi umnak inn siatsuahnak, tualsung mipi neihmi thilri ziangkim an ruksak tlunah tuamhlawm awknak sizung, fimzirnak tlawng inn, biakinn le phungki tlawng pawl tiang an urkang. Chin ramkulh telin Myanmar ram hmun tinkim ah raldonak vanzam thawn bom an thlak. Curuangah ralhrang hrilawknak tuah dingmi kan dokalh a si, tiin CDF Hakha Central Council cun an casuahmi sungah an tarlang. CDF Asu hnenah ralhrang pali an pe aw. Makui ramṭhen Ngaphe peng sung Nayikan tlunlam ralkhamnak kiang ih ṭanhmun khuartu ralhrang council sungtel minung pathum pawl cu ralthuam meithal le cerek thawn kan hnenah an pe aw, tiah CDF Asu cun December ni 24 sun ah thusuah an tuah. CDF Asu pawl in thusuahmi sungah cun Makui ramṭhen Ngaphe peng ralhrang hmunkhuarnak pakhat ih ṭuanvo la rero laimi ralhrang council sungtel minung pathum pawl cu ralthuam le meithal thawn kan hnenah an pe aw. Hi ralhrang minung pathum pawl hi December ni 14 le December ni 19 sun ih kan hnen ih pe awtu pawl an si. Ralhrang council suahsan in kan hnen ih pe awtu ralhrang pawl ih an sim dan ah kanmah ralhrang council sungah hmuhsuam awknak a sosang, lo thei loin kaihtawngtu pawl an hmuhsuam cuang. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Myanmar ram sung hmun tinkim ih mino pawl cu anmai duhthilnak tel rial loin ralhrang ṭuan dingah an kai. Caan malte sung training an pek hnuah ralhmai ah an kuat. Ralhmai ih thlang ralhrang mithar pawl cu an tlunlam ralhrang pawl in kut an thlak ih an hrem. Ralhrang tlunlam hotu pawl ih kutthlak tuar thei loin ralhrang council suahsan duhtu minung tamzet an um nain kilhimnak a hngetkhoh tikah olsam zetin an suak thei lo. Kannih khal lamzin a phunphun hawl in kan suak thei fangfang tiah CDF Asho hnen ih pe awtu ralhrang pawl cun an sim. Tuvek ih hmuhsuam le kutthlak tong ralhrang mithar pawl dinhmun in CDF Asho hnenah pehtlaihnak tuah in pe aw thluh dingah kan lo forhfialtu lo thei lo ih kaihkhih tong, hmuhsuam le kutthlak tong, nai ih kan kiang ih ummi nautete pawl dinhmun in kannih CDF Asho hnenah ziangtik lai caan khalah nan pe aw thei ringring. Kan hnen ih nan pek awk duh a si le kanmah in kan lo hmuak thei ringring. Kan hnen ih pe awtu ralhrang zaten nan nunnak hrang nan him ding tin thu kan lo kam. Kan hnenah pehtlaihnak tuah in nan pe aw thei ringring a si, tiin CDF Asho lam cun thusuah an tuah. PDF in ralhrang 23 an kap that. Magway ramṭhen Pauk peng khuate tinkim ih hmunram nor le tualsung mipi umnak inn urkang saktu ralhrang pawl cu rak bawh thup cian an rak do ih cumi ah ralhrang minung 23 an thi ih do-awknak sung mipi ralkap kut ih pe aw tumtu ralhrang minung pali pawl cu anmah ralhrang pawl in an kap that tiah Myaing peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF cun December ni 24 sun ah an sim. Myaing peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF pawl in an sim dan ahcun December thla sung Pauk peng Kapasa 24 zipia Tawrakha ralhrang kem le Biusawṭhi khua ihsin a suaktu ralhrang thazaang 211 thawn hmunram nor pawl cu Cundai, Sating, Kuikung, Kipin Inn, Ngiauyin le Dato khuasung lamah ralhmai an sial ih tualsung mipi neihmi thilri, mawtaw le leng pawl an laksak hnu ah tualsung mipi umnak inn pawl an urkang. Cuih ralhrang hmunram nor pawl cu kannih dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in palpua bom thawn kan rak do ih cumi ah ralhrang minung 31 pawl in thidok nungngan in hriam an tuar. Kam hnih karlak do-awknak ah ralhrang minung 23 hnakin mal lo kan thenfai. Cuih ralhrang kan thenfaimi pawl ruak cu mipi inn thawn an urkang cih. Cuih tlunah do-awknak sung ralthuam thawn pe aw tumtu ralhrang minung pali pawl cu anmah ralhrang pawl in an kap that. Cuvekin a tlun ih ralhrang do-awknak kan fehpimi ah MGY le Myaing Pa Kha Pa ihsin ralkap yawng nih in ram le miphun hrangah a nunnak a pe ih mipi ralkap Nezaw, Ayinsu, Pyauhca, Chipawng, Layik, Naka, Ngingi, Nayudan, Ciauci, Ciaci, Chipping le Kaka pawl in hriam an tuar. Do-awknak sung Kapasa 24 ralhrang pawl khal in 122 mm ralthuampi pawl thawn an kah bawm. Do-awknak a suahnak hmunram ah ralhrang pawl cun FPV drone pawl an hmang. Drone ihsin 81 mm, 120 mm, 60 mm pawl thawn bom in thlak ruangah kannih dothlengnak sualtu sun hriam hmangah kan um hnuaihni. Beunak hawl raltlan pawl khal ralhrang pawl in nitin darh aw in drone thawn bom an thlak ruangah raltlantu sun hriam hmangah an um. Do-awknak sungah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom thlaknak siseh, Kapasa 24 ihsin cat lo rori in ralthuampi pawl thawn in kap nain kannih ṭangrual mipi ralkap pawl cun Kapasa 24 la thei ding ih kan zuam rero lai fang caan a si ruangah mipi pawl ih ṭongkam timi a thupi zet. Khatlam zawng ih mipi pawl ih dinpinak le thazaang pek kan ṭul zet. Do-awknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan nei nain kilhimnak ruangah kan pholang ngam hrih lo. Ralhrang nung lai kaih ngahmi khal an um. Ralhrang pe awtu khal an um. Cuih ralhrang pe awtu pawl cu an feh duhnak le a himnak an thlen tiang kanmah in ziangkim ṭuanvo kan laksak tum. Kannih Myaing Pa Kha Pa cun thusuah kan tuahmi vekin thuthang hrampi pawl hnenah kan sim than hrih lo. Kanmah ih pawlkom sung ih thuthang kan sim than awkmi pawl local nauhak minung panga hrawng ih an sim phuan ruangah kilhimnak a um nawn lo tin thusuah kan run tuah fangmi a si. Ralhrang pawl hnen ihsin kan lonsakmi ralthuam khal a rei hlanah kan run pholang leh ding. Ralhrang pawl ih tuahmi a lem hrih awknak khalah zohman vote pe lo dingin mipi pawl hnenah nasa takin ralrinnak kan pe zo. Tlunlam thusuahmi pawl thlun thluh dingah mipi pawl hnenah kan sim than duh sal. A tlun ih ralhrang do-awknak sung ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl ta cu Myaing Pa Kha Pa, Pauk Pa Kha Pa, Magway PDF, Pakokku District PDF Battalion pakhat le a dang hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn kan domi a si, tiin Myaing peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF lam cun an sim. Cambodia in Thailand ram ah rocket 200 an kap. Ramri thu ih buainak tong Thailand le Cambodia ram hnih karlak ih do-awknak cu dailam hnakin do-awknak a sosang sinsin in a lang. Ram hnih ramri pehtlaihawknak ah Cambodia ram pawl cun rocket 200 an kap puak, tiah Thailand ram lam cun an sim. Thailand ram Defence Ministry hmunpi thupuangtu pakhat cun December ni 23 sun ramri pehtlaihawknak ah Cambodia ram pawl cun BM-21 thawn ti hrim rori in Thailand ram sungah rocket 200 hnakin mal lo an kap puak. Cambodia ram pawl ih rocket kahmi ruangah ramri pehtlaihawknak ih hmun tam zet a siat. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn 40 hnakin mal lo a siat thluh. Tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngah an um le um lo zingzoinak kan tuah rero lai. Kan ram sung tiang rocket tor le sang in in kah ruangah kannih lam khal dai tein um men kan tum nawn lo. Cambodia ram pawl hin tuih zarh sungah kahcolhnak kan tuah duh tiin thusuah an rak tuah. Leitlun rampi cang pawl hnenah kahcolhnak an duh thu an rak sim. Asinain ramri thu ih davo rerotu Thailand hnenah kahcolh an duh thu an sim lo. Ram hnih karlak kahcolh an duh lo tlunah December ni 23 sun tiang Thailand ram sungah rocket 200 hnakin mal lo an kap puak zo. December ni 22 zanlam ihsin December ni 23 zinglam tiang Cambodia ram pawl cun Thailand ram sung ih rocket tampi an kah puak ruangah Thailand ram sung ih leiram tam zet a siat. Tualsung mipi umnak inn le lo siatmi a um. Cuih tlunah tualsung mipi hriamhma ngahtu khal an um. Cambodia ram pawl ih rocket kah ruangah ramri kiang ih um Thailand rammi minung tam zet cu beunak hawl in ral an tlan. December ni 22 le ni 23 sun ih rocket an kahmi in Thailand ram sung ih leiram ṭhaṭha hmun 51 a siat. Cuih tlunah Cambodia ram pawl ih ralthuampi kah puakmi ruangah Thailand ram sung mipi minung pasarih pawl in hriam an tuar. Mipi pawl in pumcawmnak ih an hmanmi lo ram tam zet a siat tlunah inn zuat rannung tam zet an thi. Thailand le Cambodia ram hnih karlak ih davawknak a sosang vekin pehzom in davawknak a sosang vivo thei. Kannih lam khal in Cambodia ralkap pawl umnak Bangkalong pan, Ban Nuaya Khiu le Ban Nua Cham pawl luhcil in davawknak kan fehpi ding. A rei hlanah rapthlak takin luhcil in kan do ding. Davawknak tenau a suak pharh rero zo. A ṭul ahcun an khuapi sung tiang kan nor lawlaw ding a si, tiah Thailand ram Defence Ministry hmunpi thupuangtu pakhat cun a sim. A liamcia July thlacem ramri buainak ruangah ni nga sung Thailand le Cambodia ram hnih karlak ah rapthlak takin davawknak a rak suak. Nisuah Asia ram hnih karlak kahcolhnak hrang lungkimnak a um thei lo ruangah December ni 7 ihsin December ni 24 sun tiang Thailand le Cambodia ram hnih karlak ah davawknak a suak rero lai, tiah leitlun thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi AFP cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.